Nis, tá mar dul chun píosa scríbhneoireachta a dhéanamh, agus is ag scríobh Cinquain a bheimid. Chúla sibh fin bhocail sin riamh. Seans nóir chúla ach tá sé anspéisiúil. Dán is seahan Cinquain, agus tá 5 líne ann, agus éon duine agus Francais aá go baile, beidir go aithníonn sibh an focail 5. Sin an focail 5 sa Francais. 1, 2, 3, 4, 5. Leis chun Cinquain seo a scríobh, bíonn méadúirithe silí nó fochaling a chéin líne, agus comala sin nuair a bhíonn scríoch leis bíonn crot diamantairt. Bhfuil si bhréig chun fechant rialacha eile lom? So, sa chéad líana deirtar go mbíonn ceann nó ródas na silí i ngach sa chéad líne ansá. Seo tedal an dáin de gná. Tar na líne bíonn 2 nó 3 chiile ann, agus daríire is cursíos é seo an tedal. Líne a 3 bíonn 3 nó 4 chiile ann, agus de gná bíonn action éigean sa líne seo. Líne a 4 bíonn 2 nó 3 chiile ann, agus bíonn mothúcáin, túrdaim, ceist, brodarbe. Gan áras ní caithimid clí ródheangan leis na rialacha áirithe seo. Ní lánach tróir daríire. Agus an líne deireanach an son bíonn 2 chiile nó siile a bháin, agus de gnáis nascin sé sin leis an géad líne nó críochtaíonn sé an dáin go deas. Tá me chun fechad cúpla sampla a scríb mé níos luúthe. Agus buinn sé gan áras le gnáthóga agus na n-ainmhithe a bhíonn san na gcónaí na gnáthóga seo. Agus fech, frog, siile bháin. Frog. Sa loch. 2 chiile, sa loch. Ag ithe leis. Ag ithe leis. 4 chiile an son. Agus críoch das, agus tá sé 6 rointe agam, leis an líne deireanach agus an líne riimiis. Dúháin alle. Digann sibh cadtá i gceist agam? Fechamid hampla a bháin eile ach duine é líne líne. Agus céan tainmhí a ránnig mé an boutasá? Well, fear mór fiochfar. An leon. Siile bháin, leon. Sa ghrian, mar gan áras bíonn an leon in na gcónaí san éireach. Mise an rí. Mise an rí. 4 chiile, mar gan áras is sé an leon rí na chuile. Mán foch mór. Tá sé buint tainmh as an ghrian. Grí, siile a bháin, líne deireanach. Mán foch mór, grí. So cíonn sibh 1, 2, 3, agus ceann a bháin mar críoch. Bhfuil míad réig chun ceann a bháin a scríobh sin héin. Seans go bhfuil agus an boutasá ránóa mé an seirc, agus tá siúla a bháin ag an seirc. Comíonn sé na gcónaí, faoin isce, tá me chun sin a ránú. Faoin isce, tá 3 chiile an son. Duna mé cursíos an seirc beidir, bíonn sé mór fiochfar sin fochail nua a bhí againn níos luúthe. Mór fiochfar, agus bíonn fiochfare ag an tuirc nach míon. Is má leis bheith githe, so tá me chun ceistechar ocras 3 chiile an son, agus seans, críoch nómíd leis sin.